الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد يا رب بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد ربنا بالمال والأهل والمعافاة. أظهرت أمننا وبسطت رزقنا وجمعت كلمتنا، ومن كل ما سألناك أعطيتنا. أهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد. اللهم ربنا صل وسلم وبارك على سيدنا محمد ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. صلاة ربي وسلام عليك يا شفيعنا ويا حبيبنا يا رسول الله. جزاك الله عنا كل خير يا سيدي ما جزى الله نبيا عن أمته. والله بلغت الأمانة. والله يا رسول خدا تأفدينهان أمانته تجهان دما ونصحت الأمة. والله تشيرتا باشت المكرية وكشفت الغمة تجمر شفاعتي كريا ودلي دري بلاي تسر مراكي رجاء قيامته. وجاهدت في الله حق الجهاد تجهات وخباتك راس بردين إسلامي ذكرت وصحابي إخوان. فجزاك الله عنا كل خير يا سيدنا يا رسول الله. يا ربي ترازبون خانوان دوست دلال و پشداریا في پیغمبر بقیمت کردن. سمیان وان ابو بکر و عمر و عثمان و علی تمام صحابیان ایگو مزگینیا جنت جوار هاتی و پیرک پیغمبر دایی که ما خود تعالی جوان راضی به. قال أهل إيمان أوصيكم بتقوى الله تعالى. از وصيتا تقوى خود تعالى دستور قرآني دستور إسلامي لنفس خودكم لوا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. قال خدام إيمان بهوري خوفا خود تعالى بالسرق بوبي. يا أيها الناس أخرجوا حب الدنيا من قلوبكم. هيا وش حسكرنا دنياي كولتا كولتيا دنياي هبه. فإن حب الدنيا إذا استولى على القلب أسر. دنيا ونجي حزبك ونبن إيسيري وكولكي ببن زاروي آخرتي نبن زاروي جنبابي زاروي دنياي. كيو إنسان يقو دستي دايك أخويا حقيقي برد آخرت ودستي جنباب أخويا خرابة وبرداي بقري. آخرت دايك حق قلي مسلمانا. أهل إيماني دسبيك دا خدا عز وجل خير ترقوتن قوتناوية دمات بيجي سر زماني پیغمبر أمتي قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان. پیغمبر جوار عالمي رقوت قو نكن منت ونبونا مسلمان منتي خدا السرونا قون أين سرية هدايتي وجلك هدايتي. قال لي مسلمانا تنعمت وك نعمتا إيمان بهوري بقيمة النيا. والله إنسان بي إيمان میناوی وەک مینا پەلا دارێ پاییزێ گۆ دکەوێ و شێل و پێ لێ دێ. بایێ ڕەش وەرێ وەرێ لێ دێ، بایێ باکوور وەرێ لێ بدێ، بایێ قوبلەت وەرێ لێ بدێ، بایێ باکوور وەرێ لێ بدێ. ئینسانێ گۆ بێژە ئیماناوی سست و پست شبهاتەکەیش ئیسلامی دەرکەوێ. بێژە ئینسانی مؤمن گەرەک ڕابێ و ڕوونێ دعا بکێ گۆ خودی تەعالا نعمەتە ئیمانێ ژێرە بهێلێ. چونکو ڕەسوولی خودا صلی الله علیه وسلم بيجي زمانك وري إنسان بإيمان خوا بفروشي مالي أرزان، وزمانك وري إنسان الدين خم قاتا وك إنسان كمر دستيوي دا جرمة تكيغو بابيجي نما كارثة الإسلام بمينه. قال لي مسلمانا استشبيها إيمانتكم وخدان إيمان وك إنسانك قوب شف دركت باو باهوز وطارية ودناف دارستانك هدايا دوراوي تشي حيواني هارن و پیرا چرا هیا فند پیرا هیا چت که انسانی هان اف چرا ها ایمانا اف چرا هان گو پیشیات روحنیت که ایمانا اف تعریبون هان اف حیوانی قلتم قاتنا گو او چرا تفمري و اريشي تبكن او ناك شبهة وجمان ونيار اسلامنا. انسان مؤمن وچاوم قاتبه گو چرا خو بپارزه جبوی خاطر آگری و فنمره. قالك إنسان مؤمن وخدان بهوري مقاتل الإيمان خل في زمان مدى زمان يقول إنسان مال خد فروش الدين خد فروش الدولار إيرو بحث عالمي قيل وقال عالمي دولار بيصدها يبدو صدها يا خزي وقوتبانا حسابي خو قربانا عمري وتشاوى ونضابويا وحسابي خو قربان قاس مالي حرام وخواريا وحسابي خو قربانا وني آخرت تشاوى جواب خدي تعالى بدن. Pere daket, pere çû. Zêr daket, xwelî serê we, pirsa dînê xwe bikin, pirsa axireta xwe bikin, pirsa helal bikin, pirsa heram bikin, pirsa va qîz û xorta bikin. Mane borsayê ve pera ve herê werê. Û însan fî rizqî hair we rizqu aleyhî dair. Însan derd û kulê rizqê xwe dikişîne û rizqî wî nakêne bi kêfa wî bavî û pey werê. Xwedî Teala gotiye, Ve fî semaî rizqukum we ma tu'edûn. Îmamê Muslim rîwayet kê ji hedîsa şerîf ji Ebdullahê kurê Umer. Bejê Pêxember gotiye salla aleyhi ve sellem zâqe ta'mel îmanî min radiye billahî rabben ve bi Muhammede resûla ve bi îslamî dîna. Ewî te'ma îmanê a şêrîn û zewqa wê dît ê ku razîbûna wî bi Xwedê Teala asê ye. Tewekkula wî ser Xwedê Teala asê ye. Şubhet nakevî bi heweriya wî de. Ê ku îslama wî jî asê ye û razî ye Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem resûl û qasidî wî ye. Belê gelê musulmana cem Îmamê Buxarî ji lefza Îmamê Îmamê Enes radiyallahu Ebu Hureyre radiyallahu anhu bêje pêxember suil hatiye pirsiyarkirin eyyul emelî efdel lefza hedîsê eyyul emelî efdel kîjan kar û xebat bi xêr û bereketa. Pêxember çi birsiv da gelî bira? Got Îmanun billah, îmana te durust be. Qale thumme mâzâ, piştî vê çi? Qale cîhadun fî sebîlillah, tu di riya dijminê Xwedê Teala cîhad bike. Îro cîhada hey çi ye cîhada îro? Cîhada îro gelê musliman e. Wela ku biqewimê wê gelekî xwe veşêrin. Cîhada îro cîhada nefsê ye, tu karibî men'a nefsa xwe şehweta û lehwê heramxweriyê bike. Sehabî wextê ji sewaşê divegeran, ji cengê divegeran çi digotin? Got em ji cîhada biçûk hatin, yanî herbê. Sira cîhada mezin hat, cîhada nefsê. Îmamê Buxarî radiyallahu anhu û Muslim rîwayet kirin vê hedîs daha bijê pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem însanê mu'min îmana wî hebê roja qiyametê bi qasî mithqalê hebbekê Dendikeke ye weke xerdelê, Xwedê Teala bêje, Exricuhu min nar. Unzuru men kana fi qalbihi mithqala habbetin min xardil feexricuhu min nar. Gerek însanê mu'min bitirsê ji îmana xwe. Gelo ser îmanê zê bimînim? Ev îmana ji min bimîne? Nafi' rîwayet kir ji Ebdullahê kurê Umer. Bêje Ebdullah kurê Umer digot, Ya Rabbî, Ya Rabbî ez dexlê te me, te çawa îman daye min, îmanê ji min nestîne. Subhanallah vî dostê delal, vî sehabiyê pêxember, vî şagirtiyê ku dostaniya wî kiriye, ku ya Rebî tu îmanê ji me nestînê. Ustad Bediuzzeman di Mesnewî Nûrî de dibêje, El-îmanu lil-qelbi kel-iksîr, îman ji qelb re wek derman e. Wextê îman têkevê qelbê însan de Mesnewî Nûrî de bêje însan layiqî ebediyetê dibe, layiqê cinnetê dibe. Wextê qelbê însan behwerî tê nemîne, dibe weke van vazo, van cerê ku alemê av xistiye. Ebeden îşk ti qîmetê wê tune ye, roja qiyametê ne layiq ye illa fena bê di vê cehenemeha de. Heyatê wî tê de winda bê. Îbn Eta Îskenderî, Xwedê rehma xwe lê ke, vê gotina dibêje, bêje mîna îmanê di qelb de wek dar a. Tiştî ku îmanê sist dikin guneh in. Wextê ser şaxê darê teyrikê guneha li ser kom bin barê darê giran bê ro bi ro ev dara hay ziha bê û barê giran bê. Gunehkarî. Berzebûn bi emriya Xwedê Teala ku li ser qelb kom bûn qelbê însana giran bê, ev dara hawê zuha bê gelî bira. Însanê mu'min gerek heya wî ji îmana wî hebê, dînê xwe nefiroşe, îmana xwe nefiroşe bi dolara û bi mal û û bi meşgûl be bi ma, heyatê ji axretê hebê, xafil nebe, şiyar bên, Xwedê vegerên. Gelî mu'mina, gelî musulmana, Xwedê Teala Ezze we Cel Qur'ana Kerîm de sûretê Kehf mîthalekê, nemûnekê têne ji însanekî ê ku îmana wî durist, însanê ku îman tune. Wadrib lehum meselen raculeyni ce'alna liehadihima cenneteyni min nexlin we hefefnahuma we ce'alna beynehuma nexla. Ya pêxemberê min ku bibîne însanek hebû du cinnetî wî hebûn. Di navbeyna wan cinneta darê xurma bûn û keniya avê û çem dimeşî. Got, Kete jinneta xwe de, Qale ma azunnu en tebîde hâzî edeba, eda, ebeda. Got, Ebeden, weke vê cinnetê ez baş nabînim. We ma azunnu saate qaîme, û qiyamet jî tune ye. Biner, ha ev însan nemûneyê însanê îro ne, ev însanê ku heya we ji mal heye, hewa ji Xwedê tune ye. Digot ev fena nabe, ev cinnet aha ebedî ya û û piştî wê re qiyamet tune, înkara Xwedî Teala kir. Ev yê dostê delal, ev ê hanê baş, çi gotî de? Qala ekeferte billezî xeleqeke min nutfetin thumme sewwake recula. Bitirse ha, ew Xwedayê ji demlek av çêkirî û tu kirî zilam. Xwedê Teala wî malê te nedê min. Hêviya min ji Xwedê Teala ewr ser de were. Got jora wê jêrê bibê wehf. Baran hat. Got ew bexçê wî mehf bû. Tiştek te nema. وأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها. دستê xwe lev da got xwezî ev got min e gotibana. Ev însanê han ê ku qelbê wan hatiye şiştin ji îmanê. Kulê wan mal, kulê wan ticaret, malê heram, malê fayîzê çiqas serê min berê min qala fayîzê kiriye. Çiqas min qala malê heram kiriye. Lakin lakin kanê însanê şiyar bin, kanê însanê guhdar bikin, kanê însanê ku bi cî bînin hedîse han. Gelê Misilmana Abdullah ibn Mes'ûd rokê bi dara xurma hilkişî sehabî bi lingî wî kenîn sanekî reş got pêxember got win bi nigê Abdullahê Mes'ûd kenin wellahî nigî wî nake tekevê teraziyê di mîzana xêra de û nikî jî tekevê mîzana dî de got nikî wî ji çiyayê Uhudê girantir e. Giranbûna çi ye? Giranbûna îmanê ye. Ez ê nemûnekê bênim bê çiqas îman û kete qelbê însana dike wek şêran. Ku însan ji qelbê însana derket çiqas mêrxas bê, çiqa bav egîd bê, wellahî ferqa wî heywana tune ye. Kî gotiye Xwedê Teala wextê qala behweriyê dike û însanê behweriya we tune dibêje, Weleqed zera'na li cehenneme kesîran minel cinnî wel ins. Ji bo cehnemê me gelek xilyaqet amade kirina ji cina û ji însana. Sebeb çi ye ya Rabbî ev însanê hazir bûne cehnemê re? Lehum qulûbun lâ yefqehûne bîhâ. Bijî qelbê wan heye lê qelbê wan kor e. Tedebur tune ye, tefekur tune ye, tirs tune ye, xewfa Xwedî Teala tune ye, şukra Xwedî Teala tune ye. Îmana xwe natirsihin. Lehum qulûbun lâ yefqehûne bîhâ ve lehum e'yunun lâ yubsirûne bîhâ. Çavê wan serê wan de lê pê nabînin. Wey xweziya min korahiya çava ne tiştek e bel korahiya dila. Inneha la te'mil ebsara welakin te'mil qulûb elletî fis-sudûr. Korahiya mezin ku qelb bimire îman derkeve. Korahiya çava li ber wê çi ya? Çavê wan hene lê nabînin. Welehum azanun la yesme'ûne biha. Guhê wan hene lê pê guhdar nakin, bi cî naînin. Xwedê Teala dibêje wek kî ne? Ulaîke kel en'am. Wek heywanan e. Ev heywan in, ev însanê han heywan in. Ev însanê ku gafil in ji mirinê, gafil in ji helal, gafil in ji gotinê pêxembera û ji we'zê aliman, raketîne heywan in. In hum kel en'am bel hum edel. Xwedê Teala dibêje heywanan xirabtir in. Xirabtir ji heywana. Heywan tê goştê wê bixwe, fêde ji iyarê wê bike, fêde şîrê wê bike. Ama însanê îman û bawerî tune ye. Kel en'am bel hum edel. Ji heywana xirabtir in. Ulaîke humul gafilûn. Ew însanê gafil, raketî, qelbê wan mirî. Îmamê Ebûl Hekîm El Qasim El Şabî Jê hate pirskirin wek kitaba Tenbîhul Gafilîn got çi ne însan ji îmanê dişoyê di ber mirinê de. Got sêna birsiva wan da. Got çi ye? Got terku şukrî ala ni'metil îslam. Însanê got nabê elhamdulillah ez îro musulman im. Elhamdulillah musulman im bila mal tune bê. Ama îman heye. Îman hebe elhamdulillah ez musulman ummeta Muhammed im. Bila zaro herin, bila mulk here, bila xanî here, bila perê me herin, ema îman nere îman. Ewê ku îman ji wa were standin şukra ni'meta Îslamê nakin. Ya duwa terkul xewfî ala zehabil îman. Evê ku ji îmana xwe natirsin ku ji wa were standin. Sankî ji wa re mînê ku di ber mirinê de wê çin ser ya ewliya bibin, ser ya şêx û meşayîxa bimirin. Nizan ku şeytan hazir e di ber mirinê, bêje şeytana kuro hernê da. Hernê! Îro ji destê we herê û nema kernê wê têkevna sûretê şêxa de û dê û bavê we ewliya a. Şeytan bêje ser dînê Muhammed nemire, ser dînê Îsa bimire, ser dînê Yehûdiya bimire. Hev jî jê bawer dike. Derhal det ka dibê kafir û dibê ser dînê kafir a. Şehadebûna xwe nadê. Fitneke mezin e gelî musulmana. Ya siya însan ji îmanê diçoyê di ber mirinê de ez-zulmu ala ehlil îslam. Tu zulmê ehlê îmanê bike. Xwarina malê wa, Paş gotina we nake. Dev vavêje zarokê wan, namûsa wan, malê wan. Wê roja qiyametê heca te bê û umra te bê û mêja te bê, taetê bê û tê lê tê jî tê îç kevar xwariya wî bê, tê zina wî bê, tê tiştê xirabî girt ew ê tê bê. Çi gunhê wî kirî tê bê. Belê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje qesatekê ya maşêta xizmetkara di mala Firewn de bê çiqas îmana vê jinê qewetli ye û îmana wê asê ye. Firewn qîzeke wî hebû bêjî Asiyayê maşêtayê Xwedî Teala jê razî bê ser dî hatibû ser dînê Îslamê. Şehê wê ket teraq ket got Bismillah bi navê Xwedayê mezin. Hîzikê got ma Xweda kî te heye ji xêrî bavê min. Ma bavê min Xwedayê te ye. Got bes Xwedayê te û bavê te Allah e. Allah e. Nema tehemûl kir. Qîzik revî ji bavê xwe re got Firewn alem girtin û deriyê hepsa vekirin û derê û derê van van cifniyê mezin tijî yax kirin û yax ser êzinka germ kirin. Çi însanek îmana wî hey û biqulbên têxin ev agir da. Avêtin avêtin maşîta Xwedî Teala rehma xwe lêkê bêjê zaroka wê du mihî singa wê ya û qîzeke wê çar salî ya û lawê şeş salî ya. Got Firewn gotiye tu ji dînê xwe venagerê. Jinê tu navegerê got ez venagerim. Got ez çitekî bi serê te kim kesî nediya. Raşt ne lawê şeş salî got ne çiknê. Ne çiknê min bişewtênin. Heve heve zalim werê ne. Zalim wer rehm cema tune ye. Raşt e kurê wê xiste nav wê axê de. Ana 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 şewtandin. Heta bû qiçqiça hestî û goştê wî na. Qarşê wê dayika han. Wallah ji dînê xwe venagerim. Ez terka îmanê nakim. Wallah. Wallah. Ah. Qîzik anîn, porayê girtin, tazî kirin, hildan, got tê ji dînê Mûsa vegerê? Got wallah ez venagerim. Xwe ziyan vê pîreke han. Çi xweha mêrxasa ye û qîza mêrxasa ye. Ew qîza wê çar salî xistin nav agir de hestiyê wê li ser ketin şewitandin. Sira kî hat? Sira lawkê dimihî got şîr singa ca wî devê wî de, şîr devî de ye. Destî wek mehsiya nazik e, tu guneh nekirina. Ji singa wê kişandin, singa ca xwe girtiye. Kişandin, got ku neşewtên vî guneh nekiriye. Firewn got tê ji dînê xwe vegerê ez ê efû bikim. Pîrek sist bû, kezeba, kezeba. Zarokê mirov kezeba mirov ne. Pîrek sist bû. Firewn got te got çi? Rabû dey nekir kê got vegerê sist bû ew lawikê di mihî peyvî got ana got dayê ez dexlê te me li ser îmanê ve terka îmanê neke ser îmanê ve ana ez dexlê te me ser îmanê ve terka îslamê neke raşt nema şîta û lawikê di mihî avêtine agir şewitandin qisset xilas gelî bira nexilas piştî 2000 sal Pêxemberê me aleyhi salatu vesselam şeva İsra û Mi'racê Pêxember got ez çûm ber cinnetê got bêhneke xweş hat. Ji bêhna misk û emberê xweştir e. Got got ya Cibraîl ev bêhna kî ye bêhna xweş? Got ya Hebîbê min got ev bêhna maşîtayê û zarokê wê şewitîne way şehîda. Xwedê Teala çi qedrê wan mezin bike. Ve tilkel darul axirete nec'eluha lillezîne la yuridûne uluwan. Xwezkan behweriya vê jinê. Gelî bira miqatebin îmana xwe dîn go çû nema tê, îman herê nema tê. Ji malê xwe, ji canê xwe, zarokê xwe bikin qurbana dînê Îslamê. Ev dîn negihama illa ser hesabê xwîna Hemze, xwîna Mus'ab û Talha û Xalid û Elî û Umer û Usman ser xwîna van şehîda ev dînê ha gihaye me. Xwedî Teala Ezze we Cel nigê me ser îmanê asê bike heta em bigihin huzûra Rebbil Alemîn. Amîn we aqulu ma tesme'ûn ve estagfirullaha lî we lekum feya fewzekum men istagfertumullah. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لك الحمد كما هديتنا وعلمتنا ورزقتنا. يا رب إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله. عباد الله، قال إبراهيم دريا إسلامي دا وصيتا نفسه وآقنه كاتكم بري واتقوا الله. يا وش خدا عز وجل هبي أمي تفدى بمرن بلكي يرو أزفر بمصبة أم مريبن بلكي تلفر بصبة مريبة أمين في حلال بكن قال لي مسلمانا خدي تعالى عز وجل ما بوشمان نكيد برمرني دا إلا بوشمان يقوم مع عمل صالح مزيدا نكريا. خدي تعالى عز وجل في جماعتها مبارك بك أقر دمك من الوقت بدريج الحقيقة والمحلال بكن خدي تعالى خيرها ومظن بك. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بر. دعابك قال برابك خدي تعالى مبدي خاطري دعايا و اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا رب سميع قريب مجيب الدعوات. بيقمان يا رب تنزيك تدعاي ما قبول بك تدعاي ما قبول بك يا رب. يا رب تفي جماعتها عفو محفيرة بي يا رب العالمين. تفي جماعتها أن عذابك اج عذاب قبري يا رب العالمين. ما آزاك اج عذاب جهنمي يا رب العالمين. تمصيبتها ما نخي ديني مدى يا أرحم الراحمين. تمصيبتها ما نخي بهوريا مدى يا رب العالمين. تمو أمة محمد وري رحمي يا رب. دري رحمي المنقرة يا رب. دري هدايته المنقرة يا رب العالمين. ربنا يا ربنا يا رحمة دار أم جنهكار انقلك هم شرمزار بشفاعات بكتاب هداية بجواب ما نهي لجوا سؤالا بجواب روس في درباسك مجروجة حساب جي صراط جي جحيم جي عذاب هم لخاطري وي محمد مصطفى شاك مات بجنة زوق صفا. يا ربي چه إنسان نخوش ونساغي بالها بيت وين نخوشي سروان راكي بخي كفارتا گنهوان چه إنسان دوري تو دوري هدايتي توان هدايت بكي توان شيار بكي يا ربي. يا ربي حسكرنا پیغمبر و قرآن تخي قلبي مدى يا ربي. حسكرنا جنتي تخي قلبي مدى يا رب العالمين. حسكرنا أولياء وصالح وباشان وشيخان تخي قلبي مدى يا ربي. حسكرنا ظالم ودجمنا نخي قلبي مدى يا ربي. حشرة مبظالمة رنك يا ربي. أم مظلوم بن بات يا ربي نظالم بن يا ربي. مالي فقير يتام هجارنك في زكي مدى يا رب العالمين. يا ربي مجري يا محمد مصطفى دورنك يا ربي. ملسريا ويناك دورنك يا ربي. مش أمتا ويبن فيسا يا رب العالمين. يا ربي حفظا مج قبري عذابي بك. حفظا مج قيامتي وهتكاوي بك. حفظا مج برا صلاتي كتناوي بك. حفظا مج جهنمي أزيته واشكنجاوي بك. دي وبابي معفو بك يا ربي. أجر ساغ بن أجر مريبن يا أرحم الراحمين. زاروك مصالح بك. حفظة وجه فالي خرابو برداي بك يا رب العالمين. يا ربي ترحمتي خي قلبي تاجرة يا أرحم الراحمين. يا ربي خير وخشيتي خي في ولاتي هان تمامي ولاتي مسلمانة. حفظة ما يا ربي ايش فقيرية بك فقيرية قو ام بي تركا ديني خبكن يا ارحم الراحمين. يا ربي بساعتها دستي مفالا فنقرين يا رب. يا ربي مبدي خاطري اهل ايماني بدري خاطري الشيخ صالحا بدي خاطري نافي حبيبي خو محمد مصطفى يا ارحم الراحمين. ايش حوضي ويفالا فنقرينا ايش دستي وي افا حوضي كوثري بدما يا رب العالمين. يا ربي دعاء طيبتي في جمعتهان مو أهل إيماني طيبتي في جماعتهان بحسابنا عرض محشرة مجمع رازي يا الله آمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قيموا الصلاة.